Yangonot ei Buddho murtiboyo puri thele hi obo, thiyele nahi no tala building-o song oi. Ei Buddho murtibo thenganit Buddhor 32 babotte Mahapurushor lokkonor majara age toyon. Ei ye. Bichitro ei Burma Buddho murti a hiyonge pele pele goda dejchan. Jinni jedo sat, iggottun iggo dangor, iggottun iggo ojol, iggottun iggo monga Buddho murti a hiyong. Ibe olode noi tola pojje Buddho murti pittimit, ibe ugure nei ar. Ei sibe tenganiyo sob 32 prokar Mahapurushor lokkon agedon, ami indi ja dujjong ta hobe. Buddhor jonmobhumi Bharodot ole hi obo? Nepalot ole hi obo? Ei Burmat Buddhor je hondokkuri sroddha goron, Buddhor sikkanore heri je guji loyon, hoddur hojpanoloi je tara Buddhore sajei toyon, iyeni di soge no degile udono piye tarar ei opurondi sroddha ar hojpana. Mujiloi buji bana ekkan guri lilikke siyen hinilakke, e bonabo diye porer. 1 koti 25 lokko tenga, 25 lakh 90 hajar tenga guni guni diye porer tarar ekkunu. Ami je Changmagune bojong bojong hoi siyen otto Bojong sobdo bo sibe yo Pali sobdo sibe. He. Sibe Sanskritot olode borjon, Palit olode bojjono, te Changma hodadi sibe ektu opobrongsito onei oi, sibe oyede bojong. Wah, tale bohut ekkere muluk muluk Pali sobdo agon Changma bhashat. Bojong sobdo bo ye sibe Pali sobdo. Aro se di ekko hode Changma moddhe Pali sobdo. Jemon mone gor, ubara do hoi dong, hoyong siyen. E hiyong, siyong, piyong siyen ebela Pali honde, oni? Hiyongo sibe bodoi Burmese obo parapang. Accha. Jemon mone gor pojjon. He. Pojjon no olode, Sanskritot olode sibe poddo. Accha. Se poddo bo Pali dene iye oyede pojjo. Accha. Te pojjo bot iye noun banebar lottei. Dene uboyo noun, ibe aro ekko ui je, hothabo jemon hothon, solabo jemon solon. Ei ibe sendokke pojjobo pojjon. Changmagune? He, pojjon hoide. Pojjonot olode poddo haron puron di amolot bek. Hi hoide kahini ba je hono jinis bek podde gora oi. Oh. Poddondi gora oi. Jemon ami Mongolo Sutro ese siguno pojjon oi ni. Jemon oi de, Sutro oi de. Oh. Ei pojjon. Te golpo hode mate pojjon. Se puro Pali sobdo hoi jai sale. Puro Pali sobdo sibe pojjon. Baja baja. Muri batti age. Ecche bekkune hei paribe aja gorong ari. Ini bojogi ekjon hono ekkan hali nora iyo. E bono ini bocchi. E bini batte boda baja, a muri batti. Hide dan diche tore? Natta hide dan di? Bini bat. Oi, Burmese-unoloi amar hana ekka mili, tare sidol han, sobji han, era majdo somane age, Thailand-ot bej. Hi hotte? Muji buji? Iye hi, gorom pani ne sa? Liquor sa ba mane common iyan. Burmat jidu jede jat free siyan. Accha, accha, accha. Pano hebe, hodokkani jat pan, pano free. Bari suot age. Suot age, oi. Gom lage. He? Gom lage te. Thailand-ottun Burma hananit milibo amar de. Ode, ode. Ekke gom lage. He. Siddhartho Buddho Gayat Bodhi gajor tole Buddhotto lab gorana jere 7 din hadiye. Bego se saptabo je jaganot hadiye siyen honde Rajayoton. Ei se Rajayotonot Ukkala dejottun, bottoman Yangon hua jai, sittun dijon upasok, topossu ar bhalluka jeinei je tare solo guri pide a modhu dan gojjon loi. Ei sekke Buddhottun tara attoan sul guji loyon, a se attoan sul poile Burmat enei je jagat tara sumuri toyon di, siyan olode ei hiyongan. Ei hiyongot sumuri toyon balukkun orohodor dhatu, ar siyeni ekkere sonar gulugot sumuri toyon. Buddho utpoti judi ei Burmat odo sale hi je gollakkun tar nei thik. Iyo bana tar sikkanore udo penebe tara jidik guri Buddhore pujodon, jidik guri hiyong mondir banadon. Iju sonaloi libi tode, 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 muni muktoloi sumuri tode, tode, hi guribak hoi no patton. Ar amaro hi pora hobal, Buddhor hi pora hobal, Bharodot tar utpotti onei idu ela bela puri age bandoi. Endokke Buddho putirup dej bhungi pana je hondokke parami lage, idu ele te bujo jaide. Udo pa jai idikke Buddho putirup dejchanit Buddhore hondokke guri sroddha goron. Buddho jibonor museum. Putirup dejor madit berolli. Hintu diamond, ugurendi agede diamond, bijile bole ekkan dej kini pare. Mane diamond muni mukta. Te uggo siye ode bo, ode hi Dhamma Dayaka. Asi to mono, mono, eh? Mone ekkono de. Khai, khai. Ei siyot 70,000 ton sona agede. Idu ekkan olode jibe gul guri. Koti dubi de ki? Thailand. 10,000 koti, banbe jingalo. Complete guri dibo de te. Purono je dhoronor system an age, ei se dhoronor hiyongan te tuli dibo de. Eto dan. Eto dan. Bah. Hoda se ami hode hi sona pele rubo pele hode hode bi yagami hode hode de. Hoda prai 20-30 pele diamond, se ya ruby, tapana gunde. Ei hiyong tuli gorang tapana no gunde. Dipankar Buddho amolot ai, oi? Sumedo. Yangonot nana hiyong mondir bera dollong. Ekkan hiyongot jelonge, iyot orohodor dhatu sajei toyon eye, bek sonaloi bereye gulugot. Ei dhatuani ekkore Buddho photo nahi? Hanjaborottun selongi. Buddho photo chinno. 2500 bojor dhurinei Buddhor sikkean ekmatro pittimit Burmat oi ekkere pristine purity loi bajei ragiyon. Ei siddhanto mani songgroho guri anine ekkito bale India, Burma sinikka elode, agede sinikka nei. Raja jeddu capture gore sidu tara aitto nejan. Ei sekke jadi banade olode mani Buddho jinis lage, orohoto bhikkhu songho iya lage ai. Ei sidu mani tara tapana dun. Ei tapana dinan hajar bojor jadi do. Poredi jekke mani diyar porendi aju amol, babo amol, po amol, nading amol, jade, jade, jade poredi jadi uno diri ule bangi jandoi. Mane meramot jan no thai ai. Ei se jadi jekke bangi, ei se jagatu mane tara se jinisani pan. Ei, se dhatu, tar sidu olode mane ami olode ruba pada hodi ai. Sidu lega thai bele omuk data, omuk salot, indikke indikke dan gojje. Ei sidro mane sittun tara mane jadibo bangine poredi se jinis eta songroho goron. Bandi unai, jeni sorkare. Ei je songroho gurina mane ekkan jaga ragai. Ei je nuo guri aro tara jadi banena sidu estabon dun. Te mane main uttoran olo mane siye nai. Pala muiyo proshno guriba, tumiyo proshno guriba. Buddho dhatu hottun pedong go, Buddho onek age mara jiye. Kintu siyan olode mane hi tapana dinan sidu rageyon. Te ditiyo olode Buddho dhatu ar Orohot dhatu olode besibak debogone tara ei nejeyon. Ei, ta hone jekke mane se dhatabo aro punore jormibo. Mane ei sege tara mane ekkan hi hon nimit ba idu Orohot Bhikkhu Songho dhyanot puno darai ei se dhatun tara aro dun. Te tara dine tara mane aro se mane nuo guri jadi mane estabon goron de ai de. Ei, te proshno gurile hoba de, Buddho dhatu hi pai na hi no pai, jodi hoba de, se hajar bojor purono jadi, sidu Buddho do Orohot dhatu iye age. Kintu idu abar hoda tara dhatu bole estabon no goron. Age tara se porikka guribak. Porikka gurina Tripitoko lega age. Se niyom kanon se jai. Aro de idu Orohot Bhikkhu Songho agon do, tara iyo mane gyan de sinan mane bhabona iya maddhome sinan. Ei sege tara mane bole, "O, iba Orohot dhatu, bole iba Buddho dhatu oi." Ei sekke mane tara mane iya goron diya de. Te judi pije agon hoba de hi hajar bojor Buddho jadi age, se jadit je tapana don, se Buddhor jinisun, e tara se aro punorai se to loinan aro nuo jadi don de. Eiyan. Tobo judi tara judi bichar no gorile, mane internet-ot thugi pariba. Suidong jadi history-o siyo age ade. Te bohut jagai jagai je Buddho dhatu seder beder oi jalloi bhante, siyen hi buja jai? Ei siyan olode ekko gore gore Buddho dhatu dega jai ekko. Ei, iyan olode Buddho dhatu olode ei hi hobo? Mane ibe asol Buddho dhatu hure arekko ase dhatu ragan doi. De, ei sidu ragene tara mane ekkan hi hobo? Oi siyan ami hi hobo? Ekkan si boyar ba ekkan iye ai. Gun mane ekkan sidu asolan noi sale. Ei, mane asolan noi, ki asolan hule tara ragan. Siyan olode aro bhanteun oi jibito goran de ai. Jibito mane te ami ani gajari sansara jibon didi ai. Ei jib donne te aro olode idu jara Orohot Bhikkhu Songho agon, tara jara mane siloban bhante agon, tarare nina onek kisu iya guri garai, mane tara siyano mane iya goron diya, mane replica. Hadi nuliyo, mane si hure mane 99% dhorona. Oh. 99% mane action odi ai. Ei siyan oi bak goronne seder bidire. Ei siyan oi tara se mane siyan bak goronne ge saga saga siyan don diya. Kintu ekko jadi banile Buddho dhatu ono hono sono budur ba bak. Kintu siyan olode abar jara mane siloban bekti bhante, tara jodi odhisthan jodi iya goron, ei sege tara kichu iya pan. Bari jai na? Bari jai goi. Sidon ekkan iya age ade. Acha, acha. Tabor siyan abar ami tumi sidon manuj ole no obo. Siyan ekdom mane pure dayok ok ba bhante ok ai. Manujo mono hoda bicharon guri paron. Ei sidon mane tara ole iya guri paron de ai. Tarpor ei je tar mane tara iya guri garai, tar mane oi bibhinno jaga jaga ekko jadi banile Buddhor jinis ekkan lage, nole Orohot jinis obosso lagibo. Tui hoda tui jadiyo sibe banei tuli ragi no paribe. Te mane kothin de ai. To emon somoy ekko ebo, bekkun egottor oinan, last ekkan desona guribo Buddho, se dhatun egottor oinan. Tarpor Buddho sason, Gautam Buddho tar sasonan ses, tarpor hajaro bojor pore Arjo Mitro Buddho ebo aro nuo guri. Ei hoda mane iya nai. Sadhu, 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 sadhu. Bujjo to ubasi olok de. Bujilong mane. Jara proshno guribar age guri pariba, nola diyo. Ja mono udi guriba de. To mono bidire proshno no gele no obo se. Ei, tuli de nai. Ei, tuli de. Jinite bhante busot nana dhormo desona, Burmar nana jagar bornona dede dede ek dagi puro sonno biregun jadon. Ahi gotto ar hajar hajar kilometer berer, endur bendur, e hona o hona, hono ban nei, il mane sode sot puriye hodon Burma berana. Jodi duniya siniya thele, Ikke proman tumi obossoi aguribo. Mui jodi mije dale tumi mije guri sigibo, ikke believe. Tui cylinder gojjo nei? Cylinder hini no paror tui? Mui hini no parong. Eto bona bona thekke tui hini no parle? Mui no parlung hini. Aiye? Mane je ijebe no mililo goi? Ijebe no mile mor. Accha, ba re. Tripitok. Te bhante ekkan ama gobor hoda holo. Te hotte ama idu Tripitokko loi beran gari loi utsob guri guri. Ar Burmat Tripitokkor sero hitteni guronne manuj. Manje Tripitok loi no beran. Tripitokko sero hitteni manuchchune guronde. Noi tala. Oi de, mor midu, ibe do Thailand do noi, iye ma. Ibe largest sleeping Buddha pore otte. Burmat jagai jagai emen emen Buddho murti agon, pittimit begottun bej dangor. I pujje oleyo dangor, boide oleyo dangor, siye oleyo dangor. Moniyo bilen ekkan jaga age, siyot serbo position-e Buddho murti agon, pittimit begottun bej dangor. Iyot do Yangonot ei je 80 jon Buddhor srabok, Mohasrabokor murti age, sumuri toyon, iyot sajei toyon. Buddho do haje puri age. Ibere thiyele uju guri tole no tala building-ottun bej ojol oi bileni Jinita bhante bujei dilo. Budbare jigunor jonom oye, tara ei budbaror Buddho murtibo iyot projection guri, guri dalo oye.